Hello, hello, nan dam cio hna maw? November nihnih zinglei thawngpang chimnak in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzing thawngpang kan chim dingmi cu thawngpang ṭha deuh lawngte kan chim khawh kan i zuam lai i thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin kan chim bantukin kan YouTube channel hi subscribe, like le share in rak kan bawm ṭhan u. Subscribe nan tuah ahcun zingchiar thawngpang, zanlei chiar thawngpang kan chimmi nan sinah nan phone ah automatic in a lut lai i nanmah na kawl hau lo. Hei ka zawn hin thawngpang chimmi na phone ah van lut, ngai timi kha phone nih an fial peng lai. Cucaah na buai lonak ding ah kan YouTube hi subscribe ra tuah ve timi kha biasabia sung hmasa ka van i duh hna. A si ahcun thawngpang ṭha pakhat kan theih ṭhanmi nizan ah Chinland Council ralkap nih SSC ralhrang a zammi minung pali an tlaih ṭhan hna i an dawi hna an tlaih ṭhan hna i an hriamnam he meithal kuan he hriamnam dangdang an chuh ṭhan an lak ṭhan tiah thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in bia hin pahnih a um i pakhat cheukhat nih cun ai fawmmi an si an ti. Cheukhat nih cun an zam an zam i an dawi hna i an tlaihmi hna si tiin thawngpang kan theih. Le zeipaoh khi va si ko sehlaw SSC ralhrang pali cu Chinland Council ralkap kut ah an phan ṭhan i SSC pali an tlaih. Chinland Council ralkap sinah a phan ṭhanmi sin i meithal kuan siseh thil dangdang tampi Chinland Council ralkap nih an lak ṭhan timi kha tuzing ah mipi sinah thawngpang ṭha ka van i thanh duh hna i cu lawng si lo i an meithal le anmah lawng tlaih khi si lo i an Chinland Council sinah SSC ralhrang an phone maw an tlaih hna maw Chinland Council kut ah an phan cang ahcun thawngpang thar a kan phur peng ti kha mipi nih thei hna usih. Zeibantuk thawngpang thar dah si ti ahcun SSC ralhrang Laitlang ah Chinram ah an cawlcang ning le an dirhmun zeidah a law cang timi kha thawngpang tete hal ding le chim ding SSC ralhrang pawl an ngei peng caah an tlaihmi an si zongah ai apmi an si zongah Chinland Council kut an phan cang hna cu thawngpang thar he anmah minung he hriamnam he meithal he thawngpang siseh a dangdang he a rak kan phur timi kha tuzing ah mipi sinah chim ka van duhmi si i SSC ralhrang pali Chinland Council kut an phan ṭhan meithal he timi kha tuzing mipi sin thawngṭha ka van ka van chim duhmi a si i thawngpang ṭhat lakah atu ah Thantlang kan dirhmun van chim chim ka duhmi cu nizan tini hrawng online chungah cheukhat nih Thantlang kahdohnak um ti lo a dai cang an ti a si lo nizan zong Hakha Thantlang khuachung kahdohnak um ko Plek le Plek sakhan lei kahdohnak um tuzing zongah kahdohnak pehzul a si tiin thawngpang kan theih. Thantlang khuachung kahdohnak pehzul peng a si. A fa a fa le a din lawng khi si. Kahdohnak cu Thantlang khuachung ah um peng ko timi kha chim kan van duhmi a si i Chinram hmun tampi ah SSC ralhrang mipi lei an ap cang hna. CDM tuahmi tampi an um cang hna. Cu ve bantukin atu Thantlang zongah Hakha zongah duhsah tete in Chinland Council lei ah aa ap mi le aa pemi an um te ko lai timi zong kha ruahchannak tampi kan ngei. SSC ralhrang khuasik a phan cang caah an cal ti lo. Cun thil sining tete an hngal thluahmah cang caah sunglei kan panh thluahmah cang ti an hngal caah SSC ralhrang pawl an lungdong ah ngai cang. Cucaah mipi kan thazaang der awk a si lo. Thantlang zong a rau hlan an lak ko lai timi kha tusiang Thantlang kong he pehtlai ka van chim khomi siseh law Thantlang an dirhmun cu SSC ralhrang nih zakhat chungah 30 zakatila Thantlang kut chungah power an ngei ahcun 70 cu Chinland Council ralkap kut ah um ko. Thantlang kut mi SSC ralhrang vialte Chinland Council ralkap nih an kul dih hna timi kha tuzing ah thawngpang kan thanh duhmi hna le ka chim duhmi a si. Thantlang khua chungah siseh, Hakha siseh, Hakha Thantlang karlak Chinram hmun dangdang ah operation a tuah cuahmah mi a kalpi cuahmah mi Chinland Council ralkap caah na si khawh tawk tein thlacamnak zong ra bawm rih hna u law chaw le va zong siseh kan tuah khomi cio tein cio in bawm cio rih ko hna usih timi kha tuzing ah thawngpang ka van thanh khawhmi hna a si. Thantlang khua chung kahdohnak a dai, a dai rih lo timi zong kha van thanh chih ka duh. Falam le Hakha hin tuzing ah thawngpang ka lak kho rih lo caah zanlei tu ah tlamtling do te mipi sinah thanh khawh ka van zuam te lai. Hin vial hin tuzing ah thawngpang ṭha le Thantlang kong he pehtlai in kan chim khomi cu siseh law a donghnak ah van ca ṭhan hna kan duhmi cu kan YouTube channel hi subscribe rak kan bawm rih u. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah thawngpang kan chim i automatic in a lut colh peng lai timi in ka bia ka donghter.